Ini cator, guys. Wah. Numpang lewat, guys. Terus ngebus. Ini persiapan mau dilepas, teman-teman. Tempat ngakan, loh. Nah. Hah? Sapa bânnè bellè, Mas? Berapa mon golden, Bang? 100.000. Silver dong. Pasang cator pasangan, ora. Ma' obâ cator, kok tanya kare, guys. Ma' obâ cator. Buatan, Bos. Apa cator, ji? Tao, penemu nemba. Oh, penemu nemba. Penemu nemba. Apa artèna? Itu cator, Bos. Cator, apa dhâbu apa cator? Bagian padhâbuan, Bos. Oh, bagian padhâbuan. Mènta kerap beri, Bos. Korang, Bos, ta' sehat sampèyan. Hah? Ta' sehat. Can lè sehat, beri. Oh, orèng kan asik, Bos, ya. Selebbhâr, talèn selebbhâr, Lord. Aduh. Ada kuenya. Mulai, mulai kamera ada. Cepet lah, kan. Klikker, Ki. Tenang, tenang, Bendi. Ma' ngangghuy kalambhi sè laju, bânnè, karna Dika ta' mèlo kalambhi sè anyar. Ukuran SL, Di. Iya. Mon tang di' bherri'na jakèt polana, Can, yo. Aghellâ', wah. Pandi. Kesokan. Ini telatan nih, Bos, makin satu. Iya, iya. Mon orèng, ah? Hah? Saru bapa, bener. Kan padâ latèn, can, bân mon ka cewek. Coba mobil janda, Bos. Oh, iya, iya. Iya, iya. Din bân bânnè janda kan, Ro? Apa? Cewek. Janda, Bos. Enjâ', ra. Dia malah tahu, Bos, ya. Apa janda, bân apa janda TV? Aduh, ya. Aduh. Hah? Papa Intel. Pangdam 5. Kun dateng bari, Mas. Iya, nih. Ka Bawean. Ya, Pak Mano. Cuman pun kerapun, Mas. Boh, macem-macem, Bun. Ini sudah persiapan, guys. Wah, wah, jauh, jauh. Oke, guys, kayaknya itu sudah mau dilepas.